Marana soifua tala falawa o se whaopoponga o tala mai Australia. E momo atu se tala rata mai Gaza, le ua whaelo mai watu te tala se isi kolosi i tua oio Israelu ma Gaza, ma ua whaatanga ile o ato fesosoani le tu i mātu o Gaza, le ua matua i mana o mia i tau mafa ma fesosoani. Whai mai le ripoti le so le malo tele o Amerika sapi nau malosi, mo le whao o ato fesosoani ia whai tua le ai, ma o ata mai satelite wa ilo atu ai loli o uta o fesosoani, wa ulu fale atu i le tua o ilea. Wa li putia le whea ngai o le whaita wafe o tangata ma le onge, e mai se lava le tū le ai mātū, ma lo tālia se isi ripoti le tamai whiuta na inga ta i o lo o whaia pēa, ma na tau ma whainga mō se whire mū i lea wha i tua le lalolangi. E tō nua tangata wa mōria le tau mawhai e whasioti ma wha o lima tū ngā i se ali i se no whanga le tū i mātū o Brisbane. O li pote le 9 News o wha ilo aina wala awane le sosoani whapawawe no whanga le i Mount Me i le afo le walu le pō le salulu le bāsane o li pote se wha o ngā lima. Na maua atua i lea no whanga se li e luasu tolu tau sanga ti ngā ina manu anga luna ulu ma whita waina na tau tanu wola e se i vai ana le whaafonga le tunu. Na ave atu le whare mai leo lo iei pēi se tūlanga tinga ina, au le so lau wa whaelo mai iei wa mō lia se li e luasu tolu tau sanga, ma se tamai ta i e luasa fulutasi tau sanga i le tau pule pule e whasioti, ma le wha o lima mai si mō lianga. O le so wa fuafua e tō tūtula iei i la ua ia i le whamsinonga. E siria ma le tolu sa furu tangata e au fiei ma se kulupo ni tamaiti se toa lima, na maua umai leo i a lātou sa i ringa le au soltu la fono i le tu i sauti sisifo me le pone, te ala i titis furulua le pō na pōpe o na liputia mai, na tau mawhai atu leo ta ofise ta avale talitonwina na ngāo ia i Hoppers Crossing i Wyndham, ai le i tuane. Na maua leo i se teimi munumuliane mai loai, e toa lima tamaiti le valo se furu lima le se furu fitu tau sanga le mātutua, na iei tutonu le ta avale ma ua whaia ene iei mōlianga. O isi tangata e luas fuluono na maua leo i a lātou suenga, a matamai lava le pō le solulu le vāsanei. O se tasi ali e luas fulu riva tau sanga na pu e na mai Point Cook, e eisona so otanga i se isi fo inga o inga mua, e na pu e leo le pō na pō, ia le pō lava lea, ma whaia iei mōlianga. E lima ta avale na ave leo ma le sidia ma le se lau iwa se fulu o ta avale na sia ki ina. O le whaiunga se tasi o whale inga lau iloa le Nando's i Australia nei e le to e whao ngai nai ni tupe po le cash, a e tutongi uma whaatau e whao ngai cards po o peimeni e whai e lunga o peng te whailangi, o whailoa le fia fia o le to tele. Wha mai le 7 News, wa na o cards e mawhauna tari ei nei whale o le Nando's, au le telo fina ngalo whaari o le to tele, wa tu ua i lunga o lātou feedback, o le anga iloa la inisi whale o loa e whaatau wai, pe a whai e na o cards e tali eina. O nisi fina ngalo whaaria wa matua i langolango ai le whaai unga le pulenga, ma le ea lea iei fo i se vai ngā tupe le whale ainga, ma saunga le mua i fo i mai ni tūlanga e ono ospa ia pe ngāo iai. I lunga le lātou upenga ta whaai langi o lo whaai loa i le Nando's, o lo lātou taria ina so se tu ai ngā kāre to tongia i whaatau, ai lo ta uai fo i se tūlanga i ni tupe po o se cash e to tongia i whaatau. Ua whaiara whiwhiringa selecta sa Queenselani, i la lātou au ma ua whaelo mai suafo le auta mai tai o le amoa i ta alo i le State of Origin i le taalonga mua le māsina nei. O le taalonga le whaia i Lang Park i la susfulu no me, ma le au mai New South Wales, ma o le tausanga taluaina ma alo ai le Maroons i ia taalonga, a o lana au whiriwhiria la ua whaalau iloa mai le so, e au fiai Skylar Adams, o Darren Aiken, Emily Bass, Ali Birkinshaw, o Destiny Brill, Lauren Brown, Shanae Siosoka, Jessica Alliston, o Sophie Holyman, Kaylee Joseph, Sienna Lofipo, o Emma Manselman, Shannon Mato, Ivania Belite, Tasman Rapana, o Julia Robinson, Romy Taisel, Sahara Temara, Tamika Upton, ma Mackenzie Will, o taalonga ia e pei fo na turuturi roa le toa tele o le awha atinoina i le o ngā tatonu o le māsina nei a o tādi ai fo i le whaalauloa ina mai o le awa tamai ta i New South Wales ia e maise fo i awa le tu pāwali e pei o na māsan iai le State of Origin i tausanga taitasi. Tala nara radio sa mo mai Australia ia manuia tele le whae unga le vaiaso whaafutai whaafonga mai soifua.